Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫлекене хаклани пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем WorldSkills наци чемпионатӗнчен медальсемпе таврӑннӑ. Тӑван енрен аякка. Кадет шкулӗнче вӗренекенсем Крыма тата Пермь хулине кайма хатӗрленеҫҫӗ. Пенси ыйтӑвӗ пурне те калаҫтарать. Владимир Путин кун пирки хӑй шухӑшне пӗлтерчӗ. Юлашки ҫулсенче ҫӗршывра ӗҫлекенсен йышӗ чакнӑ вӑхӑтра аслӑ ӑрурисем нумайланса пыни куҫкӗрет. Паллах, ҫынсен ӗмӗрӗ вӑрӑмланни савӑнтарать. Ҫав вӑхӑтрах вӑйпиттисем сахалраххине шута илсе пенсие тухас ӳсӗме улӑштарма йышӑннӑ. Ҫак ыйтупа Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хӑй шухӑшне пӗлтерчӗ. Пенси тытӑмне улшӑнусем кӗртесси пирки тунӑ пуҫарусене республика правительствинче те сӳтсе яврӗҫ. Малтанласа пенсие тухмалли ӳсӗме хӗрарӑмсемшӗн 8 ҫул, арҫынсемшӗн 5 ҫул тӑсасси пирки калаҫнӑ пулсан, Владимир Путин тивӗҫлӗ канӑва каймалли тапхӑр 5 ҫултан ытларах ӳстерме сӗннине тӗрӗс мар терӗ. Хӗрарӑмсен 60, арҫынсен 65 ҫулта пенсие кайма пултарни паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑмалла. Куҫӑм тапхӑрӗ арҫынсемшӗн те, хӗрарӑмсемшӗн те 10 ҫула тӑсӑлать. Ҫӗнӗлӗх 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑй илет. Пенси ҫулӗсене 2019 ҫултан тытӑнса пӗчӗккӗн пысӑклатса пырӗҫ, ҫуллен пӗрер ҫул хушӑнӗ. Ҫитес ҫулсенче пенсие тухакансем валли ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Калӑпӑр, 2020 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫул ҫитнипе тивӗҫлӗ канӑва тухакансем 2019 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ку тивӗҫпе усӑ курма пултарӗҫ. Апла пулсан ҫур ҫул маларах пенси илме пуҫлӗҫ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑллӑхлӑ категорисем пенсие каяссипе ҫыхӑннӑ унчченхи йӗрке пӗтӗмпех упранса юлмалла. Ӗҫ стажӗ хӗрарӑмсен 37, арҫынсен 42 ҫул пулсан та ҫакӑ маларах тивӗҫлӗ канӑва тухма май парӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн шухӑшӗпе нумай ачаллӑ хӗрарӑмсем пенсие маларах тухни тӗрӗс пулать. Ҫапла виҫ ачаллисем 3 ҫул маларах, 5 е ытларах ачаллисем хальхи пекех 50 ҫулта тухма пултарӗҫ. Паян республикӑра 370 пине яхӑн тивӗҫлӗ канури ҫын пурӑнать. Вӗсенчен кашни иккӗмӗшӗ ятарлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курать тесен те йӑнӑш пулмасть. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Машина три раза продана. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Совет Союзӗн Геройӗ Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ 400 ачашӑн хӑйӗн алӑкне уҫать. Унта 13 регионтан арҫын ачасемпе хӗрачасем вӗренме пуҫлӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗсем ытти ачасем пекех парта хушшине ларӗҫ. Тепӗр кунтанах вара аслӑ ҫулҫӳреве тухаҫҫӗ, Крыма тата Пермь хулине каяҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта пурӑнакан Лия Иванова форма тӑхӑнма юратать. Пӗчӗкренех йӗрке хуралҫи пулма ӗмӗтленекенскер пӗрре тӑваттӑмӗш классене Шупашкарти 14-мӗш шкулта кадет класӗнче вӗренет. Халӗ вӑл 5-мӗш класа Атӑлҫи федераци округӗнчи Чӑваш Ен кадет корпусне ҫӳреме пуҫлать. Ҫак ҫӗнӗ кадет шкулӗ хута каяссине пӗлсен пирӗн хӗр шӑпах унта куҫмалла тесе каларӗ. Паллах, эпир Лийӑн ӗмӗтне пурнӑҫлас терӗмӗр. Унӑн шухӑшне хирӗҫ каймарӑмӑр. Унта лекес тесен экзамен тытмалли те хӑратман хӗрачана. Ӳт-пӳ ҫирӗппине тӗрлӗ хускану туса кӑтартмалла. Ку вара уншӑн ют мар. Пӗчӗкскер хӑйӗн кӗлеткине алӑ ҫинче 50 ытла хут та ҫӗклеме пултарать. Йӗлтӗрпе хӑвӑрт ярӑнни те, хытӑ чупма юратни те унӑн ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетнӗ. Пӗлӳ шайне те тӗрӗслеҫҫӗ комиссире ларакансем. Йывӑрлӑхсене ӑнӑҫлӑ парӑнтарса хыҫа хӑварнӑ хӗрача. Умра ҫӗнӗ корпусри вӗренӳ. Лия кадет корпусне ҫӳреме пуҫлани пире тепӗр енчен те лайӑх. Мӗншӗн тесен шкулта художество уйрӑмӗ те ӗҫлеме пуҫламалла. Пирӗн хӗр вара питӗ ӳкерме юратать. Кадет шкулне 5-7-мӗш классене вӗренме лекнӗ ачасем ик эрнелӗхе Крыма каяссине пӗлсен хӗрача малтан кӑшт кулянать те. Артем шӑллӗ, ашшӗ-амӑшӗ, Зевс кушакки, Муха йытти аякра пулаҫҫӗ-ҫке. Анчах ҫӗнӗ ҫӗрте пӗлӳ пухни, самолетпа вӗҫни, унти ҫутҫанталӑкпа киленме май килни Лийӑна хӑпартлантарать. Пушӑ вӑхӑтра чун киленӗҫӗ пирки те аса илме пултарать. Хитрелӗхе альбом ҫине куҫарма пулать. Сӑрӑпа киҫтӗке вара хӗрача чӑматана чикме манмасть. Шупашкар каччи Игорь Велиуллов вара Пермь хулине ҫар ӑсталӑхне туптама кайма хатӗрленет. Унтан таврӑнсан ҫӗнӗ кадет шкулӗнче хӗрӳ вӗренӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Велиулловсен ҫемйинче Игорь ывӑлне ун чухне эрнере пӗр хутчен ҫеҫ курма пуҫлӗҫ. Каччӑ 59-мӗш шкултан кадет корпусне 10-мӗш класа вӗренме куҫать. Ҫак утӑма ахальтен тумасть ҫамрӑк. Игорь – ҫар ҫыннисен йӑхне малалла тӑсаканскер. Унӑн аслашшӗ Анатолий Петриков – отставкӑри полковник. Куккӑшӗ. Игорь Петриков. Екатеринбургри Суворов училищине хӗрлӗ дипломпа вӗренсе пӗтернӗ. Ҫар тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне Чечен тӑрӑхӗнче пуҫне хунӑ. Ӑна Раҫҫей Геройӗ ят панӑ. Куккӑшӗн ывӑлӗ те ҫар ҫулне суйласа илнӗ. Игорӗн таҫта аяккине те каймалла мар. Ашшӗпе амӑшӗ – йӗрке хуралҫисем. Александр Велиуллов ывӑлне пӗчӗкренех ҫирӗп пулма, спорта юратма хӑнӑхтарнӑ. Ҫакӑ каччӑна кадет корпусне вӗренме кӗнӗ чухне пит пулӑшать. При поступлении в кадетский корпус надо было сдавать. Вӗренме кӗнӗ чух 100 метр, 3 ҫухрӑм чупмалла пулчӗ. 13 хутчен турник ҫинче туртӑнмалла. Эпӗ 9-мӗш ҫул ишме ҫӳретӗп. Юлашки 4 ҫул баскетболла вылятӑп. Ҫавӑнпа та маншӑн чупасси тата туртӑнасси йывӑр пулмарӗ. Каччӑ турник ҫинче ним мар туртӑнма пултарнине хамӑр та курса ӗнентӗмӗр. Ашшӗ вӗрентсе калани, спорта юратма хӑнӑхтарни ӑна Пермь хулинче хатӗрленнӗ чухне те, кадет корпусӗнче вӗреннӗ чухне те пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Шупашкарта кадет шкулӗ ҫӗклени унта вӗренекенсене кӑна мар, хула ҫыннисене те савӑнтарать. Чӑн та трактор тӑвакансен культура керменӗпе юнашар вырнаҫнӑ пӗр ҫӗнӗ ҫуртсем Шупашкарӑн ҫӗнӗ кӑнтӑр енне ҫӗнӗ сӑн кӳчӗҫ. Тавралӑх та тасалчӗ, тирпейленчӗ. Кадетсен паркӗ хулари чи илемлӗ вырӑнсенчен пӗри, теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Егерский бульвар урамӗнче 83-мӗш ҫултанпах пурӑнатпӑр. Пире ҫак район питӗ килӗшет. Малтан кунта уй пулса лачакаччӗ. Хулара эпир ҫынсем туфлисемпе ҫӳреҫҫӗ, пӗр атӑсемпе ҫӳресе пылчӑк ҫӑртӑмӑр. Халь вот питӗ лайӑх район. Питӗ килӗшмелле япала тунӑ. Чӑнах та ачасем валли питӗ лайӑх. Эпир халь кунта кашни кунах килетпӗр. Ачапа, ҫемьепе ҫакӑнта уҫӑлма килетпӗр. Питӗ лайӑх вырӑн туса пачӗҫ пире кунта. Ачасене ӗнтӗ сӗре лайӑх. Кунта шкул уҫӑлнӑшӑн та питӗ, кадет корпусӗ уҫӑлнӑшӑн питӗ вӑйлӑ хӗпӗртетпӗр. Кунта питӗ тирпейсӗрччӗ малтан. Питӗ вырӑнӗ шалкӑччӗ, пустуй ҫавӑн пек выртать. Эпир питӗ вӑйлӑ савӑнатпӑр, ачасем те савӑнаҫ. Каҫсерен эпир мӑшӑрпа ҫакӑнта уҫӑлма та тухатпӑр. Эпир кунта пӗрремӗш хут килтӗмӗр, паян ялтан килтӗмӗр те килсе курар-ха терӗмӗр ҫӗнӗ площадкӑна. Кунта питӗ хитре, илемлӗ, ачасене питӗ интереслӗ. Малашне те килме ӗмӗтленетпӗр кунта. Чӑваш ҫамрӑкӗсем наци чемпионатӗнчен медальсемпе таврӑннӑ. Ӑмӑрту Кӑнтӑр Сахалинск хулинче иртнӗ. Ылтӑн аллӑ яш-кӗрӗме республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Ен чысне 12 ӑста хӳтӗленӗ. Наци чемпионатӗнче пулас электриксем, платниксем, ҫурт-йӗр купалакансем, тимӗр-тӑмӑр сыпӑнтаракансем, апат-ҫимӗҫ хатӗрлекенсем тупӑшнӑ. Каччӑсемпе хӗрсем 7 медаль ҫӗнсе илсе командӑсен хушшинче 14-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку лайӑх кӑтарту терӗ. Ӗҫе юратакан ҫамрӑксемпе вӗрентекенсене малашне те ӑнӑҫу сунчӗ. Чаплӑ ӑста ӗҫсӗр ларас ҫук. Наци чемпионатне хутшӑнакан Александр Мусатов ылтӑнпа таврӑннӑ. Ӑмӑрту хыҫҫӑн ҫамрӑк каччӑна тӳрех Шупашкарти пӗр завода ӗҫлеме чӗннӗ. Чемпионата хутшӑнакансем каланӑ тӑрӑх, кашни кунах ӑсталӑха туптама ҫӳрени, пурлӑхпа техника бази ҫителӗклӗ те ҫӗнӗ пулни пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ та. Ӗҫлекене хаклама пӗлмелле. Ырӑ сӑмахпа пӗрлех ылтӑн алӑллӑ яш-кӗрӗмпе вӗсене хатӗрлекенсене укҫан та хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Хӑналӑх пурнӑҫ ахалех кӗске, ан васкӑр ӑна кӗскетме тесе калаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Шупашкарти чукун ҫул ҫинче ӗҫлекенсем чан ҫапаҫҫӗ. Пуйӑс айне пуласран шикленмен ҫынсем юраман вырӑнта каҫса ҫӳреҫҫӗ. Асӑрхаттарусем пулӑшмаҫҫӗ. Айӑплисемпе яваплисене шыранӑ вӑхӑтра хула ертӳлӗхӗ мӗн тӑвать? Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Пӳкле каян пӳлӗнет, тавра каян ҫу ҫиет. Апла пулин те Шупашкарти ҫак вырӑнта кутамккапа е ача кӳмипе 600 метр ҫавра ҫул тума тата 20 минут ҫухатма пурте хевте ҫитереймеҫҫӗ. Пурнӑҫпа вилӗм хушшинче вара пӗр утӑм. Пирӗн питӗ нумай ҫак ҫул урлӑ шӑпӑрлансем каҫаҫҫӗ. Кунта халь шкулсем лараҫҫӗ пирӗн. 36-мӗш шкул, 19-мӗш шкул, 57-мӗш шкул. Вӗсем питӗ ҫывӑхра лараҫҫӗ. Ача-пӑча садикӗсем те нумай кунта пирӗн. Велосипедпа каҫакансем те питӗ нумайӑн, коляскӑсемпе ҫӳрекенсем те питӗ нумайӑн. Ҫавӑнпа вӗсене чарас тесе тӑрӑшатпӑр. Кашни сехетре кунта вӑтамран 80 ҫынна яхӑн каҫса иртет. Такӑрлатнӑ ҫулпа ҫӳрекенсенчен чылайӑшӗ ятарлӑ паллӑ пуррине кура мар, йӗрке хуралҫисем мӗншӗн чарнине те тӳрех чухласа илеймеҫҫӗ. Ахӑртнех, пуйӑса машинист сарӑмсӑр чарас пулсан та тӑп тӑриччен тата тепӗр ҫухрӑм кирлине вӗсем пӗлмеҫҫӗ. Ҫынсене кӗрсе каяс мар тесе вара машинист аякран курать те чарать. Ун пеккисем пирӗн пӗлтӗр те икӗ пӗлтӗр иккӗ мар, пӗлтӗр вӗсем нумайӑн пулнӑ, 7-8-та пулса пӗлтӗр. Кӑҫал вара. Пӗр хӗрарӑма сумкине ҫаклатса кайнӑ тепловоз, тепӗр хӗрарӑмне кӑштах ҫапса кайнӑ, но вӗсемпеле калаҫма май пулман, мӗншӗн тесен вӗсем кайнӑ кунтан, тарнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та ун пек япаласем ан пулччӑр тетпӗр вӗт-ха эпир. Эпир ҫавӑншӑн тӑрӑшатпӑр. Тавра кайма ӳркенменнисен ҫак чӑнкӑ та кивӗ пусмасем тӑрӑх анса хӑпармалла. Пирӗн корреспондентшӑн ку, паллах, йывӑрлӑх мар. Анчах ват ҫынна е кӳмеллӗ ача амӑшне каламасӑрах паллӑ ку ҫулпа ҫӳреме тата та хӑрушӑрах. Эппин кунта урӑх ҫул шырамалла. Построить какой-то наземный. Ҫӗр айӗнчен е ҫӗр ҫийӗнчен каҫмалли кӗпер тумалла. Паллах, кунти картлашкасемпе ҫӳреме май ҫук. Ҫулсене хупса лартнипе ыйту татӑлмасть. Ӳкессине пӗлес пулсан тӳшек сарма хушаҫҫӗ. Ӑна хальччен хула ертӳлӗхӗ хатӗрлесе хурайман-ха. Ку ыйтӑва татса пама куҫпа курмалла, чунпа туймалла. Ун валли Шупашкар тӳре-шари кунта эрнекун пуҫтарӑнать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев. Чечексен ӗмӗрӗ кӗске, вӗсене туянсан кӗсье ҫӳхе. Эппин, пайта сахал кӳрекен парне парас йӗркерен пӑрӑнмалла, тесе шутлаҫҫӗ халь нумай шкулта. Упраннӑ тенкӗне вара пархатарлӑх ӗҫе яма сӗнеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Лапсарти пуҫламӑш шкулта та ҫапла тума шутлаҫҫӗ. Шкул сакки ҫине ларса курман ачасен ӳкерчӗкӗсем пекех илемлӗ те ҫутӑ, тӗрлӗ тӗслӗн ялтӑракан пурнӑҫ. Пурне те пиллемен. Кӑкӑр туллин сывлама пултарайманнисем те, ал-урине тӗрӗс-тӗкел хускатайманнисем те пур. Чӗрӗ-сывӑ ҫӳрекенсемпе тан шкул хапхинчен утса кӗрейменнисене, алла кӗнеке тытса курма пӳрменнисене 2014 ҫулта чирлесе вилнӗ Аня Чижова ячӗпе хисепленекен ыр кӑмӑллӑх фончӗ куҫран вӗҫертмест. Унсӑр пуҫне асап тӳсекен ачасене пулӑшмалли тӗрлӗ меслет шырать. Пирӗн шкулта 334 ача. Кашни ача ҫӗршер тенкӗ чечек ҫыххи ҫине ярас пулсассӑн та ҫак укҫана кашни шкул пирӗн республикӑра хурсассӑн питӗ пысӑк укҫа пулӗччӗ. Мӗн чухлӗ ача ҫак укҫапа пулӑшу илме пултарӗччӗ. Ҫавӑнпа та ҫак акцине хутшӑннӑшӑн ашшӗ-амӑшсене, вӗрентекенсене, ачасене пысӑк тав. Эпӗ вӗсемпе мухтанатӑп. Пӗлтӗр йӑлана кӗртнӗ пархатарлӑ йӗркене Шупашкарти тӑхӑр шкул йышӑннӑ. 14 класс тӳпипе 174 пин тенкӗ укҫа пухнӑ. Ҫак нухратпа вара тӗрлӗ амакпа аптӑракан сакӑр ачана пулӑшма май килнӗ. Эмел, тумтир, ӗҫме-ҫиме туянаҫҫӗ. Кашни пусне тенкине кама уйӑрса панине пӗлме фонд сайтне кӗрсе вулама пулать. Ҫавӑнпа та вӗрентекенсем те, пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каякансен ашшӗ-амӑшӗ те иккӗленмесӗр мимене хутшӑнаҫҫӗ. Пире шутсӑр килӗшрӗ. Ҫавах илсессӗн нумай чечексем вӗсем шанса тӑкаҫҫӗ. Кунта хоть ачасене пулӑшатпӑр. Пире шутсӑр килӗшрӗ ку акци. Пурте пирӗн пӗрремӗш раз капӑр классене. И пире шутсӑр килӗшрӗ. Ман класра 32 ача, 32 чечек ҫыххи. Питӗ хитре, паллах. Хитре, уяв. Уй, анчах та ҫак чечексем нумай савӑнтарса лармаҫҫӗ. Вӗсем часах шанса лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗсем каланӑ шухӑшпа эпӗ кӑмӑлтанах килӗшрӗм, савӑнтӑм та. Ҫак чечек ҫыххисем илсе пӗтерес укҫана чирлӗ ачасене сыватсан аванрах мар-ши тесе шутларӑм. Хисеппе юратӑва чечексен шучӗпе виҫмеҫҫӗ. Ачаран ырӑ тума хӑнӑхтаракан вӗрентекен те пархатарсӑр юлмасть. Пин-пин чечек вырӑнне ун тӗслӗхӗпе ҫунатланнӑ пин-пин таса чӗреллӗ ҫын ӳсмелле. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсем вара шанмаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев. Малалла Гарант компани право хыпарсемпе паллаштарать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен гражданла кодекса улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Ҫапла майпа тӑванӗсен пурлӑхӗсен фончӗсене йӗркелеме пултараҫҫӗ вӗсем. Такой фонд. Кунашкал фонд ҫыннӑн халал хучӗпе пурлӑхӗ пур пулсан йӗркеленет. Гражданин тивӗҫнӗ пурлӑхпа срокне кӑтартмасӑр е ятарласа палӑртнӑ вӑхӑтпа усӑ курма пулать. Предпринимательсем ӗҫлекенсене ӗҫ килӗшӗвӗ вӗҫленине маларах пӗлтермесен те пултараҫҫӗ. Енчен те ку йӗрке ӗҫ килӗшӗвӗнче ҫирӗпленмен пулсан. Ку ыйтупа суда ҫитнӗ ӗҫсем те пулнӑ-мӗн. Раҫҫейри социаллӑ страхлав фончӗ хирӗҫлени пирки калакан тавлашу та суда ҫитнӗ. Аса илтеретпӗр, ачапа отпускра ларакан хӗрарӑм тулли мар ӗҫ кунӗпе вӑй хума пултарать. Ачапа. Пӑхнӑшӑн паракан пулӑшӑва патшалӑх сӗнекен социаллӑ страхлавпа упраса хӑварма май пур. Анчах та пулӑшӑва илесси яланах сыхланса юлмасть. Калӑпӑр, ӗҫ кунне 5-10 минута та кӗскетме пулать. Ҫак тӗслӗхсене суд пӑхса тухнӑ. Кун пек чухне Раҫҫейри социаллӑ страхлав фончӗн пособи пани саккунпа килӗшсе тӑманнине ҫирӗплетнӗ.